Umugwi uhuriramwo abaserukira leta, abaserukira abakoresha n'abaserukira abakozi. Umugwi wose ukagira abantu ndwi, hanyuma akaba ari umugwi abo nyene biyumviririye hamwe mu biganiro bagize mu myaka y'2010 na 11, hama bishikaho bashira umukono ku masezerano y'ibiganiro mu rwego rw'akazi, ico bise mu gifaransa Charte nationale de dialogue social. Inyuma rero harabaye itegeko ry'umukuru w'igihugu ryabishize mu ngiro, rirashinga rero uyu mugwi wa Comité national de dialogue social, ni ukuvuga umugwi ujejwe ibiganiro mu kazi. Ibyo rero bashaka gushikako ni uko aho kwama bashamiranye mu by'akazi, na cane cane mu vyabiranga mu myaka iheze, wasanga atari n'inzira abakozi bakunda gufata atari kuza guhagarika akazi. Bavuga bati hari ibibazo, twicare tubiganire. Rero mwaravyumvise namwe bwe muri iyi nama iheze, baravuze yuko kuva rero iyo ngingo ifashwe yuko bigenda vyoroha, hari ibibazo bakaganira, si ukuvuga yuko atabibazo bihari. Nuko rero nobivuga n'abantu 21. Hanyuma rero hakaba rero n'umukuru w'uwo mugwi. Mu itegeko bavuga yuko atizwa kuba ari umuntu yigenga kandi afise ubumenyere, no kwita expérience, mu vyerekeye ibiganiro no guhana ijambo hagati y'abantu.